Pagi, Bu. Ada yang bisa saya bantu? Pagi Mbak, ini Mbak saya mau beli obat batuk pilek sama demam. Obatnya digunakan untuk siapa ya, Bu? Oh, untuk anak saya Mbak. Oh, untuk anak Ibu ya. Sebelumnya, perkenalkan terlebih dahulu, saya Zala Vesaliana, selaku apoteker yang bertugas pada hari ini. Silakan duduk terlebih dahulu, Bu. Oh iya, terima kasih Mbak. Ya, Ibu namanya dengan Ibu siapa? Oh saya Lydia Mbak. Ibu Lydia ya. Tadi Ibu membeli obat untuk anak Ibu. Anak Ibu namanya siapa ya, Bu? Oh nama anak saya Ariana Mbak. Mariana ya, Bu. Umur anak Ibu berapa tahun? Umur anak saya 2 tahun Mbak. 2 tahun ya, Bu. Sebelumnya, mohon maaf, boleh Ibu jelaskan keluhan apa saja yang dialami oleh anak Ibu? Jadi pas malam anak saya itu kena demam tinggi Mbak, disertai batuk dan pilek juga. Oh, begitu ya, Bu. Sebelumnya Ibu sudah pernah cek suhunya belum, Bu? Oh iya, pas semalam saya cek suhunya kok. Suhunya itu sampai 39 derajat Celcius Mbak. Oh, cukup tinggi ya, Bu, demamnya. Untuk batuknya, batuk berdahak atau batuk kering, Bu? Untuk batuknya batuk berdahak Mbak. Batuk berdahak ya, Bu. Mm-mm. Apakah anak Ibu sebelumnya meminum atau memakan makanan tertentu dan sudah berapa lama, Bu, keluhannya? Oh, anak saya itu 3 hari yang lalu makan es krim terus, Mbak. Kalau keluhan ini sih udah sejak dari 2 hari yang lalu. Oh gitu ya, Bu. Apa anak Ibu sudah diberikan obat sebelumnya? Oh iya, udah saya kasih Sanmol, Mbak, 2 kali. Tapi nggak turun-turun panasnya. Sudah diberikan salmonnya. Mm-mm. Sebelumnya anak Ibu punya riwayat penyakit tertentu? Waktu dia umur 1,5 tahun, Mbak, dia pernah kena demam tinggi sampai kejang. Begitu ya, Bu. Mm-mm. Apa anak Ibu ada alergi obat? Oh, nggak ada, Mbak, nggak ada alergi obat kok. Tidak ada ya, Bu. Iya, Baik, Bu. Kalau begitu, saya ambilkan dulu ya, Bu, obatnya. iya, Mbak. Pasien dengan anak Ariana. Oh iya, saya, Mbak. Terima kasih ya, Bu, sebelumnya sudah menunggu. Iya, Mbak. Ya, Bu, ini berdasarkan keluhan yang sudah Ibu jelaskan. Tadi saya merekomendasikan obat, ini namanya obat Dumin. Obat Dumin ini berisi paracetamol. Obat Dumin ini bentuk sediaannya topical. Obat ini digunakan untuk keluhan demam yang dialami anak ibu. Alasan kami memilihkan obat Dumin untuk rektal ini yang penggunaannya melalui anus itu karena demam anak ibu itu cukup tinggi dan dapat memicu kejang. Maka dari itu, bila demam anak ibu belum kunjung turun, ibu bisa memberikan obat ini yang dapat menimbulkan efeknya yang cepat. Nah, kemudian ini satu lagi yang saya rekomendasikan untuk obat batuk dan pilek kayak anak ibu namanya Triaminic expectorant. Nah, obat ini digunakan untuk batuk dan pilek anak ibu ya, Bu. Cara pemakaian tub rektal tadi itu gimana ya, Mbak? Oh ya, Bu, sebelumnya saya jelaskan terlebih dahulu ya, Bu. Sebelumnya Ibu harus mencuci tangan terlebih dahulu yang bersih tangannya. Sesudah itu, Ibu buka penutupnya ini dengan cara dipatahkan. Nah, kemudian posisikan anak Ibu dalam keadaan agak nungging bagian bokongnya. Nah, kemudian Ibu masukkan dulu pelan-pelan ke lubang anusnya. Ketika ujung tutupnya ini sudah masuk, Ibu keluarkan obatnya dengan cara Ibu pencet. Ibu keluarkan isinya, Ibu pencet dengan Ibu jari Ibu. Nah, setelah itu, sambil dipencet, jika obatnya sudah masuk semuanya, pastikan sudah masuk semuanya ya, Bu, obatnya. Nah, ketika obat itu masuk semuanya, Ibu keluarkan pelan-pelan. Ketika sudah masuk semuanya, Ibu keluarkan pelan-pelan.
terus Ibu tahan lubang anus anak Ibu itu sebentar, dan anak Ibu bisa kembali ke posisi normal lagi. Seperti itu ya, Bu. Baik, Mbak. Untuk efek samping yang ditimbulkan obat Dumin ini, biasanya cukup minim ya, Bu. Hanya terjadi konstipasi dan mual untuk beberapa saat saja ya, Bu. Jangan khawatir. Bagaimana, Bu? Mengerti? Sudah, Mbak. Sudah mengerti. Untuk cara pakai triaminic expectorant itu diminum 3 kali sehari ya, Bu, sebanyak 2,5 ml atau setengah sendok teh ya, Bu, setelah makan ya, Bu. Bagaimana, Bu? Cukup jelas? Jelas, Mbak. Bu, untuk penyimpanannya, untuk sirupnya ini disimpan di kotak obat ya, Bu. Dan untuk Dumin untuk rektalnya ini Ibu simpan di lemari es ya, Bu. Tapi Ibu jangan taruh di freezer. Bagaimana, Bu? Paham? Iya, Mbak. Paham. Baik, Bu. Kalau begitu, bolehkah saya meminta ketersediaan waktu Ibu untuk mengulang apa yang sudah saya jelaskan tadi? Oh iya Mbak, boleh. Jadi tadi obatnya ada 2 ya Mbak. Ada obat sirup triaminic expectorant sama Dumin tube rektal ya Mbak. Nah, untuk pemakaian tube rektalnya yang pertama, tangan saya itu harus bersih terlebih dahulu ya Mbak. Terus habis itu saya posisikan anak saya dalam posisi yang miring, lalu pantatnya agak menungging. Nah, setelah itu si tube rektalnya itu ujungnya saya patahkan. Setelah saya patahkan, saya masukkan ujung tube rektalnya itu ke dalam anus anak saya secara perlahan. Setelah itu saya pencet isi obatnya agar keluar sampai habis. Setelah itu saya keluarkan perlahan ya Mbak tube rektalnya. Lalu saya tutup katup lubang anusnya dalam beberapa menit. Kemudian saya posisikan anak saya ke posisi normal kembali. Seperti itu ya, Mbak. Nah, Iya, Bu, kalau benar. untuk cara pemakaian sirup triaminicnya itu diminum 3 kali sehari sebanyak 2,5 ml atau setengah sendok teh setelah makan. Nah, kalau untuk penyimpanannya, tadi yang Dumin tube rektal itu ditaruhnya di lemari es ya, Mbak. Tapi nggak boleh di freezer. Kalau yang triaminic, tadi di kotak penyimpanan obat. Seperti itu bukan ya, Mbak? Iya, Bu, benar. Untuk kedepannya, Ibu diharapkan untuk selalu menjaga kesehatan anak Ibu ya, Bu, dengan mengurangi konsumsi minum es atau yang dingin-dingin terlebih dahulu, dan menjaga pola makan, terus meminimalisir kegiatan outdoor. Iya, baik, Mbak. Terima kasih atas sarannya. Apakah ada pertanyaan lain, Bu, mengenai obat atau penyakitnya? Kayaknya sudah cukup, Mbak. Ini obatnya ya, Bu, silahkan ditebus di kasir terlebih dahulu ya, Bu. Oh iya, baik, Mbak. Baik, Bu, semoga anak Ibu lekas sembuh ya, Bu. Iya, Mbak. Terima kasih, Mbak. Ya, Bu, sama-sama. Udah.